Mi nombre es Andrés, tengo 42 años, sufro de ronquido crónico. No tenía idea que era con un dentista. Principalmente yo me había acercado a otorrinos y siempre tuve la preocupación de hacer una intervención mayor en mi cuerpo para solucionar este problema. La guarda de ronquido me ayudó a descansar mejor, principalmente. Los beneficios en la salud son inmediatos. Me ayudó a dejar de molestar a los demás con el ronquido. Es fácil de portar, es fácil de instalar, es fácil de limpiar y no genera ningún tipo de molestia cuando despiertas. La recomendación que yo les hago es que vengan y exploren esta solución. La solución es rápida, el doctor en unas semanas te tiene el dispositivo hecho a tu medida y pues vale la pena, es muy céntrico y el doctor es una autoridad en la materia.